Yeah, yo, merci à tous de vous être déplacés à la Punch League Test, mon pote, la Punch League Test, la PLT. Tous ceux qui veulent participer à la PLT, il suffit juste de m'envoyer un... Ah mais lui il est chaud, mec, lui il est trop chaud. Fais du bruit pour ce gars-là. Ouais, ça va. Et donc, ceux qui veulent participer à la Punch League Test, écrivez-moi un message privé sur la page Punch League. Big up à Mario, big up à Rebound. Je vais laisser se présenter, le mec vient de Roubaix, le mec vient de Metz, c'est ça. À ma droite. Tu m'as H, cafard du clan, ça vient de Roubaix. Par contre derrière, décalé parce qu'il a un sacré poireau, donc quand je vais lui péter la gueule, la pression va l'envoyer dans le mur. À ma gauche, Redire, Eke, Chocapi, B57 League, c'est tout ce que j'avais. Ok, t'es à ma droite, pile ou face? Pile. C'est face, tu choisis. Il commence. Comment? Silence, s'il vous plaît. T'es la pute de ton équipe. J'aurais préféré affronter ton frère ou son pote. Voir les deux en même temps, ça aurait été un meilleur trip. Au lieu de ça, faut que je t'affronte toi, pauvre type. T'es pas un monstre, Edgile. T'es qu'un vieil MC en poudre composé avec des MC qui maker. En face de toi, c'est Chumarer. Je suis trop chaud, l'ami, comme après avoir tapé des litres de Tropicana. Tu pourras t'entraîner toute ta vie. Face à moi, tu resteras trop petit, connard. Je manie les mots, les modes de com. Je vais te manipuler les tripes face au mode de camp. T'as un level de moins que Pocan. Tu veux faire le tendu avec moi? Pauvre con. Pour faire le poids, même à la PLT, il suffit pas de mettre les gants. Toi, il te manque du charisme, du style, une bite, des couilles, du cran. Bref, il te manque tellement que j'en suis venu à me poser une question. Pourquoi ce putain de battle? Alors soit Godier est un putain de sadique et il voulait voir à quelle sauce j'allais te bouffer, sale victime, ou alors c'est ton frère et son pote, ces petits PD qui ont monté le coup pour que tu te fasses buter. Quoi qu'il en soit, le constat est triste, mec. Tout le monde dans la salle veut que tu sortes d'ici, tes proches veulent que tu décèdes, moi je suis venu pour que ça se décide. Time. Time. On a 3 minutes, mon gros. Match Tago, pour toi c'est largement trop. Tu vas tout lâcher trop tôt. Et arrête avec la phrase dont t'as accro. Je manie l'argot, gradé dans mon argot. Mais gros, tous tes plans sont tombés à l'eau. Même le succès, t'as mis un râteau. Puis franchement, une battle, tu joues à quoi? Et franchement, tu te saoules à quoi? Pour avoir choisi le blaze, sous ma hache. Et je vais te ramener à tes délires d'antan. Même si ta motivation, je vais te l'ôter. Le public, le choquer. De battle, un jeu d'enfant. T'es qu'un mouton que je vais sauter. Non, non, pas un mouton. T'es qu'un chien qui subit, car ton son m'est fâché. Rien ne suffit, la preuve, j'ai bien voulu te cacher. Là, je vais te rappeler tous tes traumas. Là, je viens de rappeler tous tes traumas. Oh putain. Là, je viens de rappeler tous tes traumas. Prends pas pour Balboa, je monte en force comme le Front National. Et parlons de ta conversation. Un affront à Molière, quelle consternation. Dans ce domaine, pas de consécration, je viens juste te foncer mes conversations. C'est la seule fois où tu seras à l'auteur des constellations. Et compte pas sur le Pura pour améliorer tes finances. Te présenter, t'aurais dû faire abstinence. Puis arrête, tu radotes, ton tête capote. En tant que cacheur, t'es ridicule. Franchement, tu ne feras pas avaler ta pilule. Toute ta vie, tu resteras con et pathétique. Une vraie pub vivante pour les contraceptifs. Time. Ok. Reggie rêve de gagner ce battle. Mais la Punch League, c'est pas Disney. Okay, tu pues la défaite, t'es misérable. Autour de toi, les gens disent vrai. Je suis un hitman, je vais te crever à la PLT et ce sera vite fait. Ici, c'est le Luxembourg, je vais faire honneur, débarque avec du Luxembourg, je suis un soldat d'RBX, je te luxe d'une touche. Pauvre merdeux, je te niquerai même si je rappais en chialant, mes larmes ont plus de couilles que toi, elles font des impacts en tombant. Toi, t'es qu'un abruti de geek qui croit que le loco c'est de la cristalline. Mes faces te cristallisent, je te pète d'une pichenette, t'es le spécialiste des pechounes dans des petites nénettes. T'as un putain de manque à combler, mec, et ça se réglera pas avec du téflon. Alors écoute, bosse ton flow au lieu de gober des flancs. Essaye de baiser des meufs et si tu veux, je te passerai des feintes. Quand tu dis que t'as des rimes fat, y'a Food qui va avec, Double Whooper qui va avec et le dégoût qui va avec. Quand je dis que j'ai des rimes fat, y'a Shoyun qui va avec, John Woo qui va avec et les dégâts qui vont avec. Je manie l'argot gradé dans mon argot. Tu m'arraches le rap de France et c'est comme ça, Bibit. Pour mes soldats du clan, j'aurai la poudre et j'irai vite. Ouais. Quand tu veux, mec. J'arrive tout ça, tiens, tout va, j'ai un battable. Pas sur une mini-table, mais sur scène, je reste intraitable tel Hanouna. Toi, toutes tes meufs refusent de te faire la bise. Pour tes potes, t'es qu'un plan bis. Et pour que dans la vie, tu te hisses, ta mère a voulu t'inscrire dans qui veut épouser mon fils. Alors arrête de rêver, ma belle. Toi, je te ramène au monde réel. Et pas besoin de faire appel, mec. Toi, tu feras pas la PL. T'es pourtant arrivé plein d'ambition. Mais comme sur des pales, sur mes lines, tu danses. Comme Nasri pour l'équipe de France, en septembre, tu louperas la sélection.
Moi, si je suis là, c'est juste pour le fun. C'est aussi que Gody m'a dicté t'es open. Donc là, je suis là, c'est juste pour mettre des gros coups de rein style Robin. Et pour ça, t'as mis ton plus beau string. Mais quand j'ai vu ta tête, je me suis dit une pipe, et ça sera assez. Mais j'aurais peut-être dû enlever mon piercing. Ça t'aurait évité d'avoir la voix cassée. Puis franchement, tu croyais que ça serait un atout de te pointer avec le flot de garou. Mais toi, le sac, tu connais trop souvent. Tu vis dehors, sous le vent. Devant le blanc, tu tétanises. Tu vas sombrer façon Titanic. Couler, toucher le fond. Pour ta fin, je te passerai du Céline Dion. Moi. Et il faut avoir calmé Danny Clover. Franchement, c'est quoi cette calvitie de loser? Mais là, c'est des armes fatales. En 2-3 linges, t'avales. Mec, tu t'es trompé le vieux pour tes dobris. Vas-y, rentre chez toi. T'es trop vieux pour ces conneries. Time. Time. Quand tu veux, mec. Par contre, c'est là qu'il faut passer carte. Alors. Regarde ici, s'il te plaît. Pourquoi, s'il vous plaît? Je vais te double-buzz entre deux basses, caisse claire avec des baffes, petit buzz avec tes boss et pas de biche, je suis pas de ce bord, je vais te niquer classus comme un bond, j'ai pas dit grassus, pourquoi tu bandes? Alors ton kiff c'est Walking Dead, bang, terré, j'irai. Jamais l'inspire en rade, les bouffons comme toi, je les tape en salade. Et mince cette phase en pleine tête, je vais t'évincer de la fast test. C'est du tout ma hache dans le texte, j'ai l'air dantesque, toi t'es grotesque, j'ai de grands textes, même quand j'écris en pleine sieste. Voilà une de mes façons de mettre les MC en pièces. Je te redirai, mes phases dans le jeu de jambes de Sugar Ray, percute comme Cassius Clay, je vais te niquer ça, les genre Iron Barclay, ça le finit, je suis Jack Dempsey. Elles vont être moins cool tes soirées blanches, ton style n'a pas de fond, pas de forme, il a de forme à planche. Sous le poids de mes textes, tu cèdes, t'as la garde qui flanche, donc là faut que je te termine, je sors mon catamite, je te tranche dans le bif. Lyrical jab, mes faces te pètent le pif. Voilà ce qu'il en coûte de se frotter au cafard du clan, connard. Maintenant tu connais le tarif, c'était Chuma H contre Reggie, rest in peace. Silence, respectez l'MC. Troisième round quand tu veux, dernier. Depuis des semaines, ce gars rêve qui m'en tue. Les mecs, tous tes clips, c'est loin d'être des tubes. Avec le public ici, c'est plus que toutes tes vues YouTube. Et pour ce battle, c'est pas un coup de poker. Pour cette bataille, on a même pas le même tarot. T'as beau avoir du cœur, je reste épique, c'est flagrant, tu resteras sur le carreau. Et des prestats comme la tienne, je déteste ça. Taffe tes battles au mieux de faire la festa. Et dire que t'as fait 300 km pour faire ça. Mais mec, t'es encore plus ridicule que ma verrue d'RK. Big up pouvoir. Donc pour ce battle, t'es pas à la hauteur. Pour venir ici, t'aurais mieux fait casser ton moteur. Mais dis-moi, ça fait quoi de clasher Austin Power? Aïe. C'est pas grave. Maintenant j'ai une question pour toi. Des chances de victoire, en as-tu? Non. T'es comme la terre de Roland Garros, battu. Tu m'as reprends du service et venu ici pour se faire du buzz et des miss. Mais t'inquiète, je te bras pas de tennis quand je te dis que la seule chose que tu peux gagner, c'est la coupe Davis. Tout ça parce que t'es le genre de père à violer ta dernière. Mettant ton nom, violent ta mère. Résultat, là le compte bambin. Va chercher du taf au mieux de toucher le Rémi. Sale pédophile, consanguin, non chômeur, consanguin. Ferme ta gueule et retourne battre le CHT. La prochaine fois, si tu vas me mettre KO, va falloir taper plus fort et pas me rater. Sur tes couplets, t'arrêtes pas de caler. Le comble pour un ch'ti d'avoir perdu le Nord. Time. Time, fais du bruit pour l'MC. On se revoit bientôt, les gars.